Эфирге республика сонундарын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү бериге. Сахасирин кен улустаргар кара уукелер күтүлдөр. Сүрүннән Покровской корот тухайытынан агараса багаланар. Егор Борисовка республика бачотта холохтого атыңердилер. Сахасирин устара олонко жоройдарының оруга көрөктестилер. Республикага 977 гайеннах 6 юрбахар белетинер. Мантан юхе бүлүге агыз мирнеге 11, юрбага 710 ханалыска гуон сунтарга 100 агыз гайеннах тымайыр. Ус маяга 700 гайага бахары төгүрүдүлөр, оттон сунтарга бары күхө мар көл селенетин оттон көмүс көргө ураллар. Мана муниципалитет солталаг аксаллаг быхымай режими билдирилен турар. Сунтардарга бүлүү юхе бүлүү авиаделениялара көмөгөт идилер, нэхленени мобилизациялатылар, балыгынены күстө актыл онна куяс күн сытыр хатыр. Сахасирин кен улустаргар хара уукелер күтүлдөр. Нэхенне олоор куттал соо болотун хаатчыр государственный комитет ийетиндеринен чугастаа күннөргө хара уу сүрүннөн Покровской корот тухайытынан агыган. Бу кемге утахма балтыра метре үрдүрөсө багаланар, алар эре кутталлах кирбиге тийе хога дээнтилдер. Отон чукускай чугагар уу оттур ходуга кирен сөбөсө багаланар, сукегер утахма 5-7 сантиметр таксыга. Калантын эмсегале абит тыхынчытан тақсы кеге қамсабад байы долы документы соқ болан көмі қатчыны ылар күйіға соқ тен маңнайгы вице-премьер Алексей Калдезников ел түмен мұнияғар хетіндерді. Маңнық балығын яғы түбеспі жоңы соқуын үлі хеттірі көмілі хүллер, құмай оғын соқуынынан бұ жон баста кеспехеке керер күйіға соқ. Өске абит қалғаны сұтнөңе бұхарық бүттен Алексей Калдезников хетіндерді. Министрге элтүмөн депутаттары республика Илдарханын быйбара бу жыл балаган ыйын 90 күнүгөр болууга дээнтилер. Болжогон нене коластаахын туунан уурак бара эген бүгүн эме элтүмөн муньягар көрдүлөр. Государственный сүбэхекке Егор Борисовка Сахасирин бочотта гражданина үрдүк атыңердилер. Бүгүн Егор Борисовы Илдархан дуугуна станатары түгөнү болла. Тылеппиджон бары республика социально экономический сайдыдыгар өрсылларга сүдүк ылаатын үлөтүн камнахан ийин дирен мактанларын убастабылларын тиеттилер. Каз бирди кихи ологор кыхамнетын профессиональны онна олокко баар көрүүлөрүн жугуннаакты күрдүктүк тутан правительствону салайбырнеттилер. Егор Борисов үрдүк дуугунаска 12 сыллахтын билер. Агы сылустата регионы халайын олурда. Бу кемегер олог жахах барай кетигер балыскан улар елар кеттилер. Түхеде гарахан кемге болар местетигер онна кемегер ылылыбыт сытый вопростар бахарылан республика бүгүнгү сайдыга тийди. Егор Борисов харда тылыгар бай опытым нуротум тухугар өсөдө тухалы турууга республикам сайдабын тухугар бары кыхпын уроом денетте. Бу Илдархан болу диен онда республикан хана диен бу хүрдө улахан гарахан тагас бирки яхатта. Оны ки эле барата өйдөбөт. Оны холобура мен бебинен итени билбеп болам мен итени наха чөйдө өйдү бинапта. Онан ите тагага улахан бетне жеһи жи ки яхаб этигер эми улахан ногуруска. Курук ки улахан бенеске хатан үлеле бакыян. Онан мен ана бар жогоро фанасыш жоһон нактык бетен эвенен толорон баран. Биреметигер сөпкө барда онна кине билген эте бе жон деп битин курду беде деп битин курдук республика тери хүвеннан амандан даганы үлөнүн камданан да никөттөр көмөл хүйөгө Дойду аспыталогун үйетити суолталах уна кескиллеахуле. Бүгүн Жакускайга дойдурнен архив улуспатетерлибите сүз сылы белетинне. Историядар кеттаха 1910-19 сыл бясыйын маңнайгы күнүгер дойдуга архив тихигенологтур туғынан народный комиссариаттар советтере декретылы бута. Ол кемтаныла дойдуга архив улете билдекенеде. Тоғылағыққа ұйытығы қара керек София Фанасиевна әтергеділі қарағын семен дабаран түгіншінің ағалар документын қандық жылы Қайдолбурға қараларын әндеп бәт. Комитет по радиовещанию и телевидению при сомнении СССР ден 1965 жылға жылы. Егер София Афанасьевна архив жетігер үктенияттен лоб күрдік түрден 2 сыл ұғынна. Аспыт кем қаз бір сұргынан керейте, кенеғе оғытын керейте күндім. Күннете сыйысым күрдік тұтан нардыр, сағылыр, кешеліақтік бергер. Дилыны лан берге ханине маннык күннери сол бер карточкалар баалар фондорунан ыталлар. Ону ураан баранын кимия хабарелли битин суруя бут, ону суруян баран мут
Билигин национальный архивка мөлүгөн 300 кереңе документ, 3 корпусунан ыгычы кыстанан турар. Саң кең коң тутууну турорсубуттара будан ната да еме жама билибет. Онтон жан серге архив анын саппат, ким төрдүн уугун касыгар терилте историядын үйретер. Үлө бээте кихин үйретер, ол бура көрөн истен отта карайактак болланды. Оно то эргердане, таханинг эрмени бипи, таханинг жиридане, то нигерол реставратор дербелер оңыраллар. Аспыт кем сатулубат чахчытын уэтити Россияға 100 сыл анара өттігір олықтан бұдам. Білігін дойду архивтаргар 600 миллионтен тақса документ қараллар. Онтон сағасырегер 1 миллионтен ордық. Хамай бұлыргы документ архивка қараллағы дайчы 1600 түрдің 9 сылдағы Алексей Михайлович Рақтағы ұқаға ол стрелестері сылқаға тобу өскендіне жүгістігі итаптығына. Бұл көстерінен сағасырен фондыда бір ұлған қысандағы керек. Ол білден тұра бе история. Бай история бит сүппетин симели бетин тухугар билигин 200 чеке керенге кие сыралахар. Үлі хайсқата киен документу мүнюттан сағалан кенеге таатырыгы тие, олар әрі 2 түген архив лехеттерін мүнчардар. Кені ұстар көксілерін болуа келі лехет көрілдер. Оны хем бір бігі ағай ақтия ханы бұд. Аңы көрін бұғытнан ече электронай вариант көрі өне мүрді ағылбақ беремен әриек. Орық құтар қыса баң жетігер кербіп біт. Ол күнін баран читалінай зал бұд. Хуақ, онын қолы бұр бігі ол пұлошап бұд еммет. Иннегитин архив летин кеңетиге толкуй сана элбэх. Чахшта да история сургунан керехетин арыйдах ахсын. Өй сана өссе дириниш. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Павел Пахомов, Сахатвигенете, Чекускай. Республика днен ыгылета салганар. Горнайдар сири уотонгурор гобелем нерге хаджалар. Сихли кадар сюжеку көрін. Билигин үлэ тиэрэхэнгэ, дискэлэхэнгэ, уона барангалаахэнгэ барар. Игорь Горович, как сабитнен, улехетто ангасидге, утлдыхтах. Букуннерге, көтөрдөөх участогун бүтөрөн, биригеде сүрүн баахынага, орто биригедеха көхөхтөх. Билигин 1150 сүрүннөн үлэ үтөр боллагына, күн бүгүн 1150 уона билүрүш келелдери буланынар. Атым бэм өттү бүтөн, мен жонорунан булаганы сир тиеттеребин, дискелетебин. Он толарым хагалатлар бе. Атым мен 10 тонна семени хаф. Манытаханын бүтөй тутутуга катчы көрүлөт. Эрге халбыт бааханалары чөлүгө түхөри үлөтөмүйө барыктак. Министерстветтен мен финтен келер ол 5 миллион катчы бий көмө катчы келгенде бу хайст оларга барты үп катчы кемеге тиедилиге. Онно холобуру бу жөгөдөгөрүс жемезе бааны хайст отогөрүмө булырын бүтөй тутутугар онно быйыл эми восстановление заброшенных Пашин деньги, эмья хюбе гектарга, вонна осе холбан, хетто венче гектар кудугу бу оңырвақтах. Сүрүннен үрақ сидде, горды олухугар, саңалы сиди бахалаахын, бастатан туран кормовой базаны бағуғатуу болар. Өскөтін бүлі, тетімен ұллағына, туарақта культураны, вонна оту бәлемне хенулете, тупсора көтүрілер. Мехеймін дұскай михута, бәддігестах, горнай. Республика герой иелері дойду тебер сұрағар. Бес чакда санаторий гал бәхоғылағы жоғын жоны етін тағар бұт сеттейе, хынена хаджары тені Москва кәрәбәлі хеддерден күледір. Бір бастақынан кенілері сақат сірен бастайыны бір стабитер стетін жетігер бір дойду лақтыры көрістілер. Тұстақ тәрілді тоғымын бес ылағы историяттын сайдытын біріндерділер, бүблөйген Аллах кейіне көрдірділер. Мақтанықпын бағарабын анына Владимир Омнаға, кіне бейтіне маннық тәрген, маннына бейтіне үйпітігір. Исирак бетте мактанабыт биелер аттырды. Бүгүн биги сүрдөк солталак көрсүгө келди бит. Уну бу биги правительство бут бу элбек оголак иелери солталан кинери бачоттан бу маннык Москвага беш чек да сыня тагып турган хачуга. Бары бараста өлөттөр. Уну мекинеринлери үйөрөбүн.
Бүгүн Сахасерин волонтёрдор Санкт-Петербурга футболга андайды чемпионаты көрсөттүлөр. Кирбит 300 аяпкаттан сүрбөттө бастың волонтёр устужонун талдылар. Кинер портка чат министри Иван Луцкана тарда олор ылжыттары спортсмендер көрсүүгө ырлаһын өлөлөктөр. Волонтёрдор корот устун босқо картанын айныктарын төнгө кинелери босқо халыгынан кийин культурный программанан качыяктыра. Нұрутыр екерділерін ағы интеллектуалны 10 юларға дере бір ұйқалы. 10 юлар жоқызқайға өтейін ағыз 15 күндергер болуқтыра. Россия раз қораттырыттан тазды үділарыттан балтыраты хіншігеріне оғы күттіра бұланынар тірәйін. Азия дүйділерін күтті бергел өләхейіне үтчет онны оғы техническей научный жоғырын сайынырыр сұруқтақ барыр. Конкурс программатын тағынан үрдік тағымнақ олимпиадылар болуқтыра, тенні арбата техникаға, программа сығырыларын хамандының оруға, бұрайек олықтағынға күріқтір барықтыра. Сахасерин устаранна мулугугар көрүстүлөр. Усалдан жокускай онна намсерин мастардыра олон халын барайы кетинен тылынан усуран айымне жоройдорун оңорууга күрөктөстүлөр. Манна Нюргиянар Манова хыртта. Ленске нехилен жахалтата гражданское общество сайдытын министер сөбететтен олон холын барайыка грантылар эситис бите. Республикаттан 400 нехилен жахалтататтан 200 тыхынча көрүлен намнағы педагогический колледж паркада сетте мастер элититтен сетте олон кожа ройдарынан байытылынна. Таланнал жан сетте рекуни хигер урку кемне утуен олог суйбут энгсиелі кожа туны олон кохоттарын сиригер керексенер айымнелары аян тахардылар. Балыгэнне бүгітнан 32 сантиметрттан диаметра Қырата хоқ тон беребіне бар болуқтақ, 4 метрі ұхынтан тон кілгіға хоқ болуқтақ ден. Тон бұлақы үсті үштука бар болуқтақ ден. Оны тон балығыне бұғытнан декіне тон монументальный болуқтақ, тон мастан. Оны хоқ, оны тон атын материалдары ме. Әбілік бұғытынан тұн кейден беректорын сөптен. Балығыны бұғытынан сынялың зоната бөхугар жағық бары ірденілі біде. Қаз бірді мастар темені толыру арыян олонқо мудырағын тұттан мұндырдық ойылан жүлдір сөбені чақчыда сөктірді. Дегіттер таланынан онына бастың айымнетінан жоқызқай қорат мастары Игор Степанов сағаққа тықпыт сырдық үлеті тағысты. Кыйылақ 200 тұхынча қарчынан беремеліні. Пілімені макеті уменшіліне варианы тұрады. Арығын неге жеген болуқтағы та. Оны бұл маспыр қада әттәк инақ түбәен болан тағысты. Бұ құрдық ұстар олыңқа обарыстарын үйеләқтік ойылан қалырдылар. Үйнер көлінеға ұтчаққа терек ұйынник болат ұрақтары. Етеніне тәриятшілер белетелерінен 2019 сылға намылы ғығыр ұтылықтақ олыңқа ғығар ұқылат ұрылында. Нюрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеті, намылы ұға. Беге бүгінгі соның мөдетін негәтәңе болың, эфирге көрсе қадері.